Ma usun, et enamik heliloojaid tahavad kirjutada sellist muusikat, mis oleks eriline, väljapaistev. Aga kui kirjutada näiteks niisugustele pillikooslustele, millele kirjutavad maailmas tuhanded või isegi 10 000 heliloojad, siis on seda raskem seda muusikat teha väljapaistvaks. Minul on võib-olla see õnn, et mul on huvi ja ka tegelikult võimalus ja teatud määral oskus kasutada oma loomingus selliseid pille, kas või neid samu, mis on siin minu selja taga, minu ümber, mis praegu ei jää kaamera silma ette. Need on kõikvõimalikud idamaised pillid. Kui need kõlavad koos sümfooniaorkestriga või koos elektroonikaga ja kui sellega kaasnevad näiteks Jaapani, Sanskriti, Tiibeti, Fulani või siis koptikeelsed tekstid, ma arvan, et juba see teeb mu loomingu mõnevõrra erilisemaks kui ütleme nagu keskmine Euroopa helilooja looming. Minu loomingu läbiv joon, mis see võiks olla? Võib-olla mitte kõigis teostes, aga siiski väga paljudes teostes teatud selline spirituaalsus või püüd millegi kõrgema poole, millegi maavälise poole. Ma ei julge võib-olla päriselt öelda, et sellise religioossuse poole, sest paljud mu teosed siiski on väga kaugel religioossusest. Aga siiski mingi spirituaalsus, teinekord ka teispoolsus, surmateema väga mitmetes teostes. See on kokkuvõttes ehk loomingu läbiv joon. Teate, loomingu protsess võib olla väga eriline ja küllap enamikel heliloojatel on see kord niisugune, kord naasugune. Kui ma vaatan oma loomingulist tegevust läbi aja, siis see on aastatega väga palju muutunud. Esiteks selle poolest, et kui ma alustasin oma nii-öelda heliloomingulist tegevust, siis ma kõigepealt ostsin paki noodipaberit, siis kirjutasin mitte küll hariliku pliiatsiga ja kustutuskummiga, siiski kas pastaka või sulepeaga, aga siis ikkagi tekkis nii palju neid parandusi, et see minu partituur osutus esialgu ikkagi mustandiks. Siis ma võtsin järgmise noodipaberi paki ja kirjutasin selle puhtalt ümber, nii et see oleks arusaadav ka teistele, mitte üksnes mulle. Ja tegin ma seda klaveri taga, istusin klaveri taga ja proovisin aeg-ajalt, kas see ikka kõlab hästi või mitte. Tänaseks on see totaalselt muutunud. Kõigepealt seetõttu, et ma ei kasuta enam ammu juba vähemalt 2 aastakümmet või võib-olla kuskil isegi ligi 25 aastat, alates 90ndatest aastatest, ma ei kasuta enam noodipaberit, ma komponeerin arvutisse. Aga arvuti ei aita absoluutselt komponeerimisel kaasa. Ma kasutan arvutit umbes samamoodi nagu keegi võtab Word-programmi ja kirjutab ühe doc-faili või kirjutab sõbrale kirja. Ta ikkagi kõik sõnad mõtleb ise välja, mida ta kirja paneb. Nii mina mõtlen ka muusika välja ja panen selle arvutisse. Aga ma ei kasuta, kuigi minu paremal käel, siin on praegu Estonia klaver, must klaver, aga ma ei kasuta seda komponeerimisel, ma ei kontrolli. Ikkagi aastakümnete jooksul on välja kujunenud mingi selline seesmine kuulmine, et ma kuulen muusikat iseenesest ja panen selle lihtsalt nagu arvutis, umbes nagu kirjutusmasinaga panen selle kirja. Aga nüüd ühes teises mõttes, ja see on märksa olulisem, jaguneb mu looming täiesti kardinaalselt 2. Ja just see loomingu protsess on erinev. Üks loomingu moodus, ja seda ma pean nagu alamaks või madalamaks, see on selline, et keegi, kas see on mingi festival või orkester või mingi muusikaorganisatsioon, tellib minult kui heliloojalt teose. Me sõlmime mingi kokkuleppe, isegi oluline ei ole see, et kas see on nüüd leping, kas see on, tähistab mingit rahalist kokkulepet või mitte. Aga põhimõtteliselt kokkulepe, et minult tahetakse saada näiteks poole tunni pikkust teost niisugusele ja niisugusele koosseisule ja see esiettekanne toimub
mingi aja pärast selles saalis ja võib-olla enamasti on ka esitajad juba teada. See paneb mind väga rangetesse raamidesse, ma tean, et noh, ütleme, kui 40 minutit on kokkulepe, ma võin võib-olla mõned minutid siia-sinna kõikuda ja võib-olla hea tahtmise korral võin ka natuke teha ettepanekuid koosseisu muutmiseks. Et näiteks lisades sellele mingile näiteks kammerorkestrile ühe või teise pilli või kui on kooriteosed, võib-olla ka sinna kooriteosele võin lisada ühe või teise pilli. Aga ikkagi on mulle väga ranged raamid ette antud ja mingil määral kujuneb see selliseks loominguliseks ikkagi tööks. Aga nüüd täiesti teine loominguline protsess on see. Mõnikord, muide näiteks väga hiljuti juhtus see, ma toon näiteks septembrikuus ühel ööl ma ärkasin üles umbes öösel kell 4 või pool 4 ja ma nägin unes heliteost. Mul oli see orkestripartii täiesti kindlalt nagu meeles. Ja ma mõtlesin, et ma pean ilmselt voodist välja tulema, panema arvuti tööle, sest kui ma hommikul üles ärkan, võib-olla see on kõik ununenud mul. Ja ma panin nii-öelda mitte küll päriselt lõpuni, aga ütleme 80% partituuri panin kirja, et see juba näitas, et ma seda ei unusta. Mingi sellise lõpliku viimistluse ma võin ka hiljem teha. Tegin tõesti juba päeval, kui ma lõplikult üles ärkasin. Ja siis mõtlesin, et sellele teosele oleks ka nagu pealkirja tarvis. See oli niisugune lüüriline lugu, keelpilliorkester ja oboe soolo selle kohal. Ja siis äkki mõtlesin, et huvitav, et kas ma tõesti sellepärast nägin valmis heliteost unes homme, kui ta oleks elanud. Minu ema oleks oleks saanud 100-aastaseks. Ja siis ma sain aru, et see ilmselt ei olnud juhuslik, et mulle justkui saadeti kusagilt ülalt poolt unenägu või õigemini saadeti valmis teos. Võt selle kohta ma võiksin isegi öelda, et ma ei ole seda lugu komponeerinud. See on mulle kuskilt saadetud, mulle kui meediumile. Kuna ma olen õppinud heliloojaks, ma oskan tõesti selle nagu vahendada, selle kuskilt kõrgemalt poolt saadud info. Ja ma panin sellele teosele nimeks To the Mother. Ma just äsja kirjeldasin niisugust spontaanset loomingumeetodit. Ja kui küsida, et mis valmistab heliloomingu puhul kõige rohkem rõõmu, see ongi, kui niisugune teos valmib, kui sellisel määral sellist inspiratsiooni kusagilt tuleb, siis see on nii loominguprotsess on väga nauditav ja pean tunnistama, et sageli on ka tulemus mitte üksnes minu meelest, vaid kuulajate meelest ja esitajate meelest parem. Selline, ütleme, tellimuse peale nagu kohustuslikult valminud teos. See teinekord on ikkagi tunda, et seal on sellist higihaisu või nagu sellist käsitööd on nagu, et see ei ole niivõrd mitte looming, see on selline nikerdamine nagu mingisugune meistrimees nagu puust valmistaks midagi. Ja ma arvan, et küllap seda tajub ka kuulaja ja need hetked, kui ma ise teinekord niisuguse teose puhul istun saalis, siis ma tajun ise ka, et see pole nagu päris ja see ei rõõmusta, see kurvastab teinekord. Võib-olla ma varem ei osanud isegi olla päris objektiivne iseenda teoste puhul, aga ma arvan, et praegu ühest küljest olles rikkam kogemuste poolest ja võib-olla muutunud ka enesekriitilisemaks, selliseid hetki paraku on, kus ma ise ei ole rahul oma teosega ja see kurvastab mind ennast. Ma üsna sageli rändan maailmas ringi. See on minu niisugune üks kirgedest ja rännakutel ma olen viibinud väga erinevatel põhjustel. Mõnikord kas palverännakul kuskil budistlikus kloostris või siis mäed on minu üks kirg. Mulle meeldib käia Tian Shanis, Pamiri alais, Himalajas, Alpides.
kuskil vulkaanide otsas. Ja samuti teinekord on see natuke ka sellise telesaate juhtimisega seotud, kuskil eksootilisi hõimusid käia siis filmimas või helisalvestusi tegemas. Ja mõnikord nende igasuguste selliste etniliste, arhailiste, primitiivsete hõimude juures, sealt ma aeg-ajalt saan mingisuguse sellise erilise impulsi loominguks. Näiteks mul on üks niisugune oratoriaalne suurvorm, mille nimi on Maarja Magdalena evangeelium. Selleks ma sain sellise muusikalise inspiratsiooni Etioopia endistest, kunagistest ammustest kopti kirikutest ja teksti sain hoopis Indiast. Elu erinevatel perioodidel on mulle meeldinud väga erinev muusika. Päris lapsepõlves meeldisid mulle ühed asjad. Hiljem, võib-olla õpinguperioodil hakkas juba teistsugune muusika meeldima. Kui lapsepõlve tagasi minna, siis minu lemmikud on olnud küll Johann Strauss, Beethoven, Richard Wagner, Bach ja nii edasi. Siis ma väga pikal perioodil huvitusin India muusikast. Mulle meeldis sitaar, siis bansuri, flööt, tablad. Siin minu selja tagagi on, eks ole, tablad praegu ja tanpura ja nii edasi. Ja ma arvan, et kõik see on minu loomingut mõjutanud ühel või teisel määral. Mingil määral kindlasti on mu loomingut mõjutanud ka minu pedagoog, professor, kelle juures ma olen 6 aastat Muusikaakadeemias õppinud. See on Eino Tamberg. Aga ma arvan, et mida aeg edasi, seda vähem märgatavaks on kõik need mõjud muutunud ja praegu ma püüan kirjutada lihtsalt muusikat. Püüdmata kas kedagi kopeerida või kellegi sarnane olla ja veel vähem ma püüan komponeerida nii, et see peab kindlasti ühele või teisele kuulajate grupile meeldima. Ja võimalik, et see on niisuguses, ütleme, edukas kommertsiaalses maailmas eksisteerimiseks vale, aga ma ei püüa olla ka moodne. Ma ei püüa kirjutada seda muusikat, mida ma tean, mis müüb hästi või mille eest jagatakse auhindu heliloojatele. Ma püüan lihtsalt kirja panna seda muusikat, mis tuleb kas minu seest või nii nagu ma ennem ütlesin, mis tuleb mulle kuskilt ülalt läbi minu. Ma tegelikult soovitaksin ikkagi läbi käia mingi sellise akadeemilise kursuse, kas püüda kirjutada kas või stilisatsioone, kas või Bachi stiilis fuugat või Mozarti stiilis muusikat. Et võib-olla päris alguses ma kohe isegi ei soovitaks hakata iseennast otsima. Et selleks on aastakümneid tegelikult aega igal muusikul, igal heliloojal. Aga et omandada mõned niisugused, ütleme, käsitööoskused kõigepealt. Ja siis tuleb ka looming.